tshauv tiag hle tag os. Ces yuav ntsia ntsoov xov tooj pob txaj muag lawm. Ua, haj yog nav tis tsis nav tis los tsis xov muag os. Pob txaj muag. Paub hais tias kov xov tooj tau nyiaj thiaj li kov kov no mog, thiaj poob tas mog. Ua yog pluav pluav, koj txwb kum yuav mus thaim khib es ua koj lub koob tsis pom zoo es koj niam tuaj qaws hlo tiab puag nram kev no xov tooj los. Twb tsis pom kev li ne, koj tsis so ces puag plooj tsis haib os. Li ko ces kav tsij qe tiab kom siab me ntsis thiab lawv thiaj li pom tseeb os. Ces kuv pais os. Peb niam hlob tias kom kuv tuaj nqa taws mus rauv ne, kuv tuaj nqa taws mus rauv xwb, tsis yog peb niam hlob li os. Peb li, koj tu sab koj. Ces kuv pais os, yog koj na tsis yog peb niam hlob li na. Tu sab tshaj. Kuv ua niag pog no los hais tias kuv txeeb lawv niag txiv no. Kuv mas tsis xav lwj xwm tuaj sau npab no, tsis xav paub lawv lwm tus lub neej no. Yog koj tsis xav paub, kuv xav xav paub kuv ua tsis li. Kuv pais nug tus twg los tsis muaj twg kam qhia kuv li. Kuv ua niag neb sim saib qhov no seb lawv aim lawv cem pog no tshaj plaws li os. Hais tias nws muab kam, kuv kam mus txeeb lawv niag txiv na ha. Yog qhab nam kuv, kuv nyuam qhuav paub no xwb ces koj sim mus khem kiag tau na tso tso no nyeem os. Ab, cas lawv hais yam no na, kuv tsis txim ua no na. Ua niag, cas niag lub xov tooj tawm tawm kuv lub tsis tawm li, kuv xav xav paub yog kuv tsis pom ib zaug li no. Ua lub pam me me yom. Kuv cov kuv tsis ntseeg cov pog no tau na. Qhia kuv, kuv yuav pais saib thiab, kuv xav xav paub li Facebook li os. Koj pais nkag kiag hauv lub koom no, koj saib lub npe hu no, koj pais nkag kiag koom ces koj paub txhua yam lub koom no na. Tos neb paub paub neb nkag ne yog. Nkag nyob no. Kuv mas kuv nkag txhua lub txhua koom kuv paub tag li. Cas neb ntse ntse neb tsis qhia kuv no, es kuv xav xav paub es kuv tsis paub, pais nug tus ub tus no lawv cem cem no. Tus no koj xav paub tsis koj tuaj nug, kuv pluav wb, kuv peb cov no peb kev kev no pluav yog. Yog neb kev kev mas kuv mam tuaj nug neb yog. Ces kuv pais tsev los. Koj tsis ces ho tuaj nug wb os. Koj ces nws tsis paub tsi. Li ntawd. Cas kuv thaum twg twb tuag ib puas ntev tag npaum no li as. Twb ua ntev los ne los. Koj pais dab tsi no pluav? Mus tsuas zog nram los. Pluav cas tus no koj zoo nkauj kawg yog. Koj poj nrauj los koj zoo nkauj yog. Lub li os. Peb mas xav peb zoo nkauj koj kawg. Lub zoo nkauj noj noj lab os. Ces nej poj nrauj xwb mus. Peb nyuam qhuav yog qhuav.